Jadi, tibo di rumah, apo sajo kato urang tantang Baroh? Cameh urang sadonyo batiko. Apo lai mancaliak den sarupo cirawan dibasuah sambia manjinjiang sapatu. Bangkik gagok si Tamrin dinyo. Baa keceknyo, Tan Baroh? Baa mak kecek. Tu alah kecek. Ampia bakujuik den letam. Ampia bakujuik baa mak, janyo inyo. Ondeh, dikaja urang jadi-jadian den, janyo den. Mandanga den mangocek sarupo itu, apo tambah camehnyo. Diambiaknyo aia samok gadang di dakeknyo den. Den sangko ka disambuanyo den. Kironyo disuruahnyo den minum. Si Tamrin tu kan indak doh tarambuih bantuak Tan Baroh tu doh. Dima pulo jaleh di awak, antah manuntuik bagainyo di Jawa tu. Jadi, sudah diagiahnyo den minum tu, hanyo batanyo baliak. Dikaja urang jadi-jadian baa mak, keceknyo serius. Iyo, iyo. Den caritokanlah sarupo dikatokan si Roy dalam lagu tadi. Ah, mandanga carito tu, apo kecek si Tamrin? Den sangko inyo ka takuik, sabab den manggigil jo baru. Eh, malah dibaenyo galak gadang. Mancaliak inyo galak tu, ayo bangkik sabarangsang den inyo. Den ariak lai. Apo nan kalian galakkan? Ha, nan kecek den eh. Kanai ariak tantu bangkik takuiknyo. Apo nan takuik? Sambia mangecek batambah kikianyo dek galak nan lainnyo. Apo nan dikatokannyo sambia galak tu, Tan Baroh? Banci tu, Mak, keceknyo. Mandanga inyo manyabuik banci tu, ayo bangkik suga den inyo. Tan Baroh pangakan inyo. Den ariak gadangan lai. Apo? Banci? Sia nan banci? Kecek den eh. Ah, sudah itu den ambiak mok barisi aia tadi. Ah, sagadang iko bana lah moknyo. Den ariak sakali lai, sambia manyiramkan aia tu ka inyo sarupo iko. Kalian banci ka den? Au! Jongkek uda ko mah. Awak pulo nan disiramnyo. Astagfirullah. Ah, sorry, sorry. Indak sangajo. Dek carito talampau serius sabanta ko tu mah. Eh, Tan Baroh ko lah, lah basah lah awak. Ah, garah tambah. Eh, iyo bana jongkek uda ko mah. Sudah disiramnyo awak, dipaenyo pulo galak gadang. Eh, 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 Uda Tan Baroh, manga ko uda sarupo iko? Apokoh salah i Roy ka uda, mangkonyo i Roy basiram sajo? Jongkek, jongkek uda ko. Jongkek, jongkek uda ko. Sorry ai i Roy, sorry dong uda. Itu bukannyo uda sangajo, karano sadang lamak maotah. Indak sangajo, tasiram sajo. Sorry, sorry Uda Roy. Sorry, sorry Uda Roy. Apo juo nan Uda galakkan? Sanang mancaliak i Roy basah? Indak, Roy. Oh, heran Uda. Oh, baa mangko tasiram sajo Uda tadi tu, ah? Apo nan heran? Dek jongkek Uda tu nyo. Maaf oi i Roy, maafkan Uda. Yo bana Uda indak sangajo. sayang juo. Maaf, maafkan Uda. Maaf, maafkan Uda. Muak lah muak, Iroi lah muak, lah payah Iroi manahan hati. Kok indak malu di urang banyak, antahlah apo nan ka tajadi. Jongkek, Tan Baro jongkek. Jongkek, Tan Baro jongkek. Kalau indak dakek urang banyak, di ma pulo Uda ka barani, Roi. Apo? Jadi, iyo Uda sangajo manyiram Iroi, yo? Bukan, Roi. Oh, salah manyabuik Uda.